Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali dengan channel Samin. Pada kesempatan ini akan memberikan tip untuk penyembuhan batuk. Jadi caranya kita ambil di sini ada pohon lengkuas. Caranya adalah kita potong pucuknya. Pertama-tama kita pilih yang pohonnya besar dan yang tua, dan juga ini kita potong begini, kita potong, kita buang. Nah, di sini ini nanti akan kita bungkus untuk agar keluar air, air seperti ini yang sudah saya bungkus ya, seperti ini. Ini ada plastik gula, plastik es atau gula. Terus setelah itu kita ikat dengan karet. Setelah itu agar bisa keluar airnya, ini kita tarik ke bawah, dengan posisi telungkup agar air yang keluar airnya. Jadi kita tunggu 1 malam ya, kita tunggu 1 malam, nanti akan keluar airnya. Ya, airnya seperti ini akan. Nah, ini yang sudah saya buat mulai kemarin sore, dan juga ini airnya keluar, ada airnya, keluar airnya. Nah, air ini langsung kita minum. Ya, air ini langsung kita minum. Ini tip untuk menghilangkan penyakit batuk. Bapak Ibu pemirsa channel Samin yang berbahagia, boleh kita 3 batang kita jadikan 1 agar airnya nanti keluar bisa banyak. Jadi ini sebagai tip untuk memberikan informasi, dan jangan lupa subscribe, like pada channel Samin. Sampai jumpa kembali dengan informasi-informasi yang bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.